Era el 22 de djulio 1974. El vaporiko Mevoot Yam estava en el sud del porto de Papos. El elevo Ron Yafe estava en dover de observasion. En supito vido de leshos un puntiko turundji en la mar. Los yamo a Reuven i Zeev i les amostro. Reuven le disho ke se aserke un poko. Kuando se aserkaron, vieron una barka kon soldados armados ke estavan bushkando ayudo. Reuven estava en dilema: aserkar, ayudar o fuir. De una banda, los soldados pueden tomar el vaporiko debasho de sus kontrol i tomarlos komo rehines. De la otra banda, personas en la mar ke tienen menester de ayudo no se abandonan. Este modo los ambezo a los elevos. Sin shalom se aserka la torpedad. Kon shalom se aserka la verdad.